Politiit danskit naalagaaffiannut akissarsiat pillugit isumaqatiginninniarnerat ukioq ataaseq unittooqaffiusimasoq kiisami inissippoq. Tassa Moderniseringsstyrelse neqeroorutigisinnaasatuaa taanna naggataatigut akuerinnartariaqarsimavarput. Kujataani Food Festivalimitaaq pisunik takusaqarumaarpugut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatta avannaarsuani Amerikamiut sakkutooqarfissuata nutarterneqarnissaa nunatsinni Naalakkersuisut ilisimateqqaarnagit ingerlanneqarnissaat sulissutigineqarsimanera saqqummiunneqaqqammerpoq. Nutarsaanissamummi aningaasat siornatigut ilisimatitsissutigineqartunik marloriaamik amerlanerupput. Ataguli suut Pituffimmi nutarsarniarneqarnersut takulaariartigit. USA Pituffimmi nutarsaanissaminut 250 million koruunit missaat atorai ukioq manna siusinnerusukkut Amerikamiut tusagassiorfiata allaaseraa. Nunanut allanut tunngasunut ministereqarfik naapertorlugu nutarsarneqartut immikkoortut marluupput. Taakkulu 480 million koruunit missaanik naleqarput. Illersornissamut ministereqarfiup nutarsaanermi radarip piuneranut sivitsuinissamut suliniuteqarnerarpaa, tassani qarasaasiatigut atortut taarserneqartut pineqarlutik. Nutarsaanerup aappaa tassaalluni silaannarmi atomimik qaartoqassagaluarpat radarimut illersuisussaq, tassa pinngortitami pisunit aammalu radarimik atorunnaarsitsiniarluni sakkulersornermut illersuutaasalluni. Pituffimmi radareqarfimmik nutarsaaniarnermi Igalikumi isumaqatigiissut unioqqutillugu iliuuseqartoqarsimasoq nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Ane Hansen oqarpoq. Igalikumimi isumaqatigiissut naapertorlugu nunarput pinngitsoorani peqataatinneqarsimasussaagaluarpoq. In the northwestern corner lies Thule. Maani Pituffimmi radareqarfimmik nutarterinissami USA-p aningaasat ikigisassaanngitsut atorniarpai. Una Igalikumi isumaqatigiissut naapertorlugu nunatsinni allannguisoqassatillugu Danmarki nunarpullu peqataatinneqartassapput. Pituffimmilu radareqarfiup nutarternissaanik suliniummi isumaqatigiissut unioqqutinneqarsimasoq nalilerneqarpoq. Tassami isumaqatigiissut unioqqutinneqarsimasutut oqaatigisariaqarpoq. Taannalu aamma suminngaanniit unioqqutinneqarnera erseqqissarlugu aamma inissinneqartariaqartoq. Taanna tamakkiisumik naammassineqarsimanngitsoq. Taannalu aamma taamatut pisoqaqqissanngippat isumaqatigiissutit qanittut atortinneqarnissaat aamma ammanerusumik oqallisigisariaqarparput. Taamaattumillu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata suliamik naammaginnigani Naalakkersuisumut apeqquteqaateqarpoq. Igalikumi isumaqatigiissut aammalu kingusinnerusukkut tapiliussaasartut eqqarsaatigalugit massakkut paasissutissinneqartarneq amigarpallaaqaaq. Naalakkersuisumiilli akissutigineqartoq ataatsimiititaliap siulittaasuanit naammaginartinneqanngilaq. Tassanili aamma danskit naalakkersuisuisa ersarissumik akisinnaannginnerat pissutaatinneqarpoq. Naalakkersuisut iluamik akisinnaannginnamikku apeqqutinut taavalu qallunaat naalakkersuisui apereqqaartariaqarnikuullugit aammalu qallunaat naalakkersuisuisa apeqqummi akissutaa aamma naammagineratik. Igalikumi isumaqatigiissutitut ittut nunatta iluaqutigilluassappagit Danmarkiinnaanngitsumik nunarsuulli sinneranik suleqateqarsinnaanissaq ataatsimiititaliami ilaasortaq oqarpoq. Uagut nunatut ilikkartariaqarparput nunat tamalaat ammanerulluta isumaqatigiissutinut pingaarutilinnik aamma allanut peqataatitsineq uagutsinnut angusassaq pitsaanerpaaq siunnerfigalugu. Nunanut allanut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen sammisaq pillugu aallakaatitsivimmut aggersaraluarparput, pisinnaananili nalunaaruteqarpoq. Nunatsinnut immap assingi qaqugu naammassineqarsinnaasanersut Geodatastyrelsip aatsaat 2018-imi oqaatigisinnaalissavaa. Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui taarsiullugu saammarsaatissamik isumaqatigiissusiorput. Danmarkimi Geodatastyrelsip nunatsinnut immap assinginik nutaanik digitaliusunik 73-inik pilersaarutit malillugit 2018-imi tunniussaqartussaagaluarpoq. Naalakkersuisulli danskillu naalakkersuisuisa isumaqatigiissutaat nutaaq naapertorlugu immap assingi qaqugu tunniunneqarnissaat aatsaat aappaagu inaarutaasumik isumaqatigiissutigineqassaaq. Ulloq tunniussiffissaq taamaalilluni suli nalunarpoq. Danskit nukissiuuteqarnermut pilersuinermut silallu pissusianut ministeriat Lars Christian Lilleholtip tamanna nassuerutigaa. Og det, som vi gør nu, det er, at vi laver et tillæg til den eksisterende aftale. Maanna suliatta assinganik isumaqatigiissutaareersunut ilassutissamik sanassaagut, oqarluta maanna aallartittariaqaripput. Taamaammat 2018 ingerlanerani immap assingi qaqugu piariivissinnaanerlugit aaqqiissutissamik nassaassaagut. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Erik Jensen immap assinganik naalakkersuisut danskillu naalakkersuisuisa isumaqatigiissutaat nutaaq naammagisimaarneraat pillugu ualeq manna aperiganni ima akivoq. Soorunami oqartoqarsinnaavoq, immaqa naammaginarnerusumik angusaqartoqarsinnaassagaluarpoq, kisianni tassa soorunami sapinngisannguarput tamaat naapertorlugu tamaat sukataarutigisimavoq pitsaanerpaaq inuiaqatigiinnut kalaallinullu isumannaannerpaamik angusaqarnissatsinnut isumaqatiginninniarnissaq, taannalu isumaqarpunga aamma naammagisimaaralugu. Naak soorunami uggornaraluartoq naalakkersuisuniillu aamma taanna ersarissumik oqariartuutigisaqattaarparput, aamma ministeri qanimut oqarfigaara uggornartoq ajuusaarnartorlu pisussaaffimminnik taamatut piffissaq eqqorlugu naammassinnissimanngimmat. Taannali kisianni uggornaraluaqisoq pingaarnerpaajusimavoq naalakkersuisuninngaanniit siumut isiginissarput, ingerlaqqinnissarput taamaalilluta qulakkiissallutigu immap assinginik nunatsinnut ullutsinnut tulluartunik peqalernissarput. Erik Jensen, Danmarkimi Geodatastyrelsip nunatsinnut immap assinganik nutaanik 2018-imi tunniussaqartussaagaluarpoq. Tamannali piffissaliussaq eqqorlugu naammassineqarsinnaanavianngitsoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Taava suna nutaatut isumaqatigiissutigivisiuk? Tassa massakkut isumaqatigiippugut assersuutigiinnarlugu, Geodatastyrelsip massakkut assigiinngitsunik workshopimik taaneqartartoq pikkorissaanernik ilinniartitsinernik ingerlataqartussaavoq, taamaalilluni sunngiffimminni angalasartut assigiinngitsut misilittaasinnaanissaannut qulakkeerinnittussumik. Taassuma saniatigut aamma imartatsinni isumannaatsumik angalasoqarnissaanut tunngassuteqartumik Telemut attaveqaatit pitsaasut assigiinngitsullu qulakkeerinnittussat siunissamilu soorlu Aasiaat Radioani suleqateqarnerput tunngassuteqartunik aamma ingerlataqarlutik massakkut isumaqatiginninniarlutik ingerlatsipput, taannalu naatsorsuutigaara aamma ajunngitsumik naammassineqarluarumaartoq, aamma qallunaat ministeriat nunaminnut uteriarluni Folketingimi aamma aningaasartassaanut assigiinngitsunik aamma isumaqatiginninniaqqaartussaavoq, taavalu taakkua angusaqarluarnissaat naatsorsuutigilluinnarpara, taakkua aamma piumasarisimagatsigu inuiaqatigiit kalaallit isumannaatsumik angalanissaat qulakkeerumagatsigu. Immap assingisa naammassineqarnissaanut isumaqatigiissut piffissaliussaq naapertorlugu naammassineqanngilaq. Isumaqatigiissutit nutaat piviusunngornissaat naatsorsuutigivigit? Soorunami upperaara aamma naatsorsuutigaara aamma taanna isumaqatigiissutsinni allaqqavoq, tutsuiginartumik uppernassusilimmillu isumaqatigiissumik uani atsiornissarput. Erseqqissaatigilaassavarpara aamma ullumikkut immap assinganik peqareermat. Taakkuli ukua ullutsinni naleqqussarlugit kiisalu aamma digitaliseerneqarnissaat taanna naammassineqarsimanngitsoq isumaqatigiissut aallaavigalugu. Tassa ullumikkut immap assinginik peqareerpoq, taannalu aallaavigalugu aamma peqareeriarmat taava ingerlaqqittussaassaagut, taava taamaalilluta digitaliseerneqarnissaat massakkut aamma isumaqatigiissumik aamma tamarmik aamma ilaareerlutik. Taakkualu aamma tutsuiginartumik ajunngitsumillu isumaqatigiinnermi ilanngunneqarpoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni ilaatigut oqaluuserissavaat Tele-Post mobiilikkut oqarasuaatikkullu kisermaassinera inatsisiliunneqassasoq. Naalakkersuisuni inatsisiliunneqartoq Demokraatinit akerlilerneqarpoq. Taakkumi isumaqarput oqarasuaatinut angallattakkanut kiffartuussinerup unammilleqatigiiffiunerusariaqartoq. Naalakkersuisooqatigiit saamerliit ajoraluartumik aalajangerpaat uagut kalaallit Telemik nunarsuarmi akisunerpaat ilaannit kiffartuunneqartuassasugut. Taamaasilluta piitsuunerulissaagut aamma saamerliit ajorsarumannginnerisa akissakinnerit suli akissakinnerulersippaat, taamaasillunilu inuiaqatigiinni assigiinngissuseq alliallaqqissaaq. Inatsisartunut ilaasortat Justus Hansen aamma Randi Vestergaard Evaldsen tusagassiuutinut nalunaarumminni taama allapput. Unammilleqatigiinneq pillugu Inatsisartut siullermeerinnillutik ataatsimiissapput oktoberip ulluisa sisamaanni. Pilersaarusiornerit tamakkiisumik paarisarmatit. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata Asii Chemnitz Narupip Siumumeersunit Peter Davidsenimit Anne Egede Mathiussenimiillu upernaaq kommunimut qineqqusaarnerup nalaani naammagittaalliutigineqarnera kommunit nakkutilliisoqarfiata akerlilerpaa. Nittartagaq Sermitsiaq.AG nakkutilliisoqarfiup inerniliinera pillugu taama allaaserisaqarpoq. Politikerit taakku marluk Asii Chemnitz Narup kommunip illoqarfimmik ineriartortitsinissamik suliniutaanut angisuumut siorarsiorfimmut tunngatillugu sermersuumi innuttaasunik kommunimilu politikerinik salloqittaasimasutut unnerluutigaat. Borgmesterip Asii Chemnitz Narupip saqqummiinermini siulersuisunut ilaasortat kommunimilu innuttaatit isumaqartilersimavai siorarsiorfimmut tunngasoq pilersaarutit malillugit 4-5 milliarder koruuninik nalilik aallartingaatsiareerneqarsimasoq. Peter Davidsen Anne Egede Mathiussenilu qineqqusaarnerup nalaani allakkani tamanut ammasumik taama allapput. Taamatullu unnerluutiginninnerat kommunit nakkutilliisoqarfianit akerlilerneqarpoq. Sermitsiaq.AG naapertorlugu nakkutilliisoqarfik inerniliivoq kommunalbestyrelsimi ilaasortat innuttaasullu suliniutip suliarineqarneranut peqataatinneqarsimasut. Politiit danskit naalagaaffianut akissarsiat pillugit isumaqatiginninniarnerat ukioq ataaseq unittooqaffiusimasoq kiisami inissippoq. Isumaqatigiissutigineqartorli politiinit naammagiinnarneqartariaqassasoq Kalaallit Nunaanni Politiit Peqatigiiffianni siulittaasoq oqarpoq. Naalagaaffeqatigiinnermi sulisitsisoq ataaseq suliat assigiit, akissarsiat assigiit. Tassaapput nunatsinni politiit akissarsiat pillugit isumaqatiginninniarnerminni angorusussimasarigalugit. Danmarkimili politiit nunatsinni politiinut sanilliutissagaanni suli akissarsiaginnerupput. Isumaqarpunga soorunami akuerisinnaanngikkipput taamatut akissarsiaginnerusugut. Aningaasarsiaalli ukiuni tallimani tulliuttuni atuuttussamik 3,8 procentimik qaffanneqassasut Kalaallit Nunaanni Politiit Peqatigiiffianni siulittaasoq oqarpoq. Tassa Moderniseringsstyrelsip neqeroorutigisinnaasatuaa taanna naggataatigut akuerinnartariaqarsimavarput. Naaggaraluarutsigu, angeraluarutsigu assigiimmik kinguneqartussaavoq. Isumaqatiginninniarnerit 2016-ip aallartinnerani aallartittut unittoormata Politiit Peqatigiiffianniit politikkikkut akuleruttoqassasoq piumasarineqarpoq. Tamannali danskit naalagaaffianit itigartitsissutigineqarpoq. Issuaaneq. Tamanna pisortat suliffeqarfiutaannut allanut oqimaaqatigiinnginnermik kinguneqassaaq. Taamaammat Kalaallit Nunaanni Politiit naalagaaffimmilu atorfillit allat Danmarkimi atorfinnut taama ittunut akissarsiaritinneqartut atorfininnermilu atugassarititaasut assiginik tunineqarnissaat Moderniseringsstyrelsip itigartippaa. Politeeq ilinniakkaminik nunatsinni naammasserlaaq ukiumut akissarsiat tunngaviusut tapit soraarnerussutisiassanullu ileqqaarnerit ilanngullugit 266.921 koruunisisarpoq. Politeeq ilinniakkaminik Danmarkimi naammasserlaaq ukiumut 294.774 koruunisisarpoq. Kinaluunniit sulisoq suleqatimi assigiinngitsunik aamma atugaqarlunilu akissaateqarusuttarpoq, soorlu uagut kalaallit politiit qallunaat suleqatitta akissaataasut taavalu atugaasut aamma assigiinngitsut peqarusukkaluarpugut. Inutsiaq Lyngip akissarsiat pillugit isumaqatigiissut danskit politiit assigalugit akissaateqalernissanik kissaatiginartikkaluarpaa. Uani oqaatigineqarneratigut akissarsiagut naligiilissappata annaasinnaagatsigu ukioq allorlugu feriefri-raaserput. Feriefri rejse tigumerusunneruara akissarsiak qaffanneraninngaanniit qaffassutissaa annikippallaarpoq. Danskit naalagaaffiata politiillu akissarsiat pillugit isumaqatigiissutaat 2020 tungaanut atuutussaq oktobarip aallaqqaataaniit atuutilissaaq. Ulussaarsuup Harvyp Texasimut tallimanngormat angunnerani qarsutsinersuaqarpoq. Illoqarfissuaq Houston 2 millionit sinnerlugit innuttaqartoq eqqugaarujussuarpoq. Suli annaassiniarnerat ingerlanneqarmata inuit qarsutsiffiusunut angatassanngitsut Texasimi pisortaniit inassutigineqarpoq. Inuit ikinnerpaamik 20 toqupput. Toqusunilu amerlanerpaartaat qarsutsiffiusuni biilernerminni ajunaarsimasut dr.dk allappoq. Tuluit Nunaanni prinsesse Diana eqqaaniarlugu naatsiivik pilersinneqarsimasoq ernerisa ullumi takusarpaat. Ukiut 20-t matuma siorna aggustusip 31-ani prinsesse Diana toquvoq. Ullumilu eqqaaniarlugu ernerisa prins Williamip nulialu hertuginde Catherinep aamma prins Harryp Kensington Palacemi naatsiivik Sunken Garden alakkarpaat. Tassani prinsesse Dianap suliniaqatigiiffiit ajunngitsuliorluni tapersersorsimasaasa aallartitaat ernerisa naapippaat. Nerisaminnik mamarsaatanik naggasiuteqassaagut. Nerisassaatitta nittarsaaneqarnerat Food Festival kingumut Kujataani arlalitsigut ingerlanneqarpoq. Qaqortumilu Majoriami ilinniartut ullumikkut nerisassanik sassaalliimmata ussiiartortut nerisaminnik assut iluarisimaarinnipput. Tikilluaritsi! Majoriaq ullumikkut iserlugu allaanngilaq nalliuttorsiortunut qaaqqusaalluni. Nerisassianik misileraasut apersukkagut tamangajammik kalaaliminerninngarsuusimapput. Tassa pissaqartilluta sapaatip akunneri tamaasa tamakkutorniartarpugut kalaaliminerit. Piniagassalli aamma apeqqutaasarput. Annerusumik immaqa kapisillit aalisakkat taakku pisarpagut. Kisianni aamma saniatigut soorunami pissaqartilluta puisit neqaat savallu. Aamma umimmaat nerisarpugut. Immaqa sapaatip akunnerani marloriaraq kalaaliminertortarpunga. Ilaquttakkalu ataatsimooraangatta kalaaliminertortarpugut. Kisianni ulluinnarni angerlarsimaffinni kalaaliminertortarsuunngilanga. Kalaalimininangajannerusarpoq. Tamarmilli mamarinerpaasaat assigiinngillat. Kalaaliminernik mamarinerpaasat taasinnaavakka kapisilik aalisakkanik. Taava neqinik savat umimmaat mamarisaqaakka aamma. Immaqa umimmaat panerteq. Kisianni taqqamaniippasinnginnami ajunngilaq kisianni. Angajoqqaamik sanaarisartagaat missit mamarisukuluusarpakka. Sassaalliutigineqartunilu apersukkatta. Mamarinerpaasaat aamma assigiinngillat. Uku mamaqaat kisianni puisit neqaat assut mamarivara aamma malugigakku allatulaaq iganeqarsimasoq aamma assut alutornarpoq. Susi mamarnerpaaput. Una lagkagiisat sanaartoq taanna alutornaqaaq soorlu kapisilimmik akut. Tamavimmik mamartukuluupput immikkuullarissumik taasaqarsinnaanngilanga, pikkorinnermik assut mamarput. Mamartukuluupput. Suli tamakkinnginnatta kisianni mamaqaat. Qaarsillattuulartariaqarpunga. Pikkusunneq. Taava taamatut pineqartut nuanneqaaq. Majoriamilu ilinniartut ullumi qaaqqusanut sassaallermata misiliiartortut akeqanngitsumik ulloqeqqasioriarlutik qaarsilaarlutik aniapput. Qaarsillaqaangat mamangaarmat peqqilaassuunga. Ja, qaarsillappunga. Ja, qaarsillappunga. Kaalluni illinnat Qaqortumi Majoriami ilinniartut nerisassaatitta nittarsaaneqartarnerani ukiut tamaasa peqataajualersimapput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.